Ministra Dulce de Jesus Soares hala'o enkontru ho Banku Mundiál, ko'alia kona-ba orsamentu empréstimu husi Banku Mundiál ba Ministériu Edukasaun. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, simplesmente enkontru ida-ne'e atu update kontinuidade ba enkontru ne'ebé hala'o ona iha fulan Juñu liubá, kona-ba orsamentu empréstimu atu Ministériu Edukasaun bele halo konstrusaun eskola, formasaun profesores, nu'udar programa nonu governu nian. Sira hotu, enkontru ohin dadeer ho Banku Mundiál, simplesmente atu fó kontinuidade ba enkontru ne'ebé mak hala'o tiha ona fulan Juñu, kona-ba orsamentu empréstimu husi Banku Mundiál ba Ministériu Edukasaun, hodi atu halo konstrusaun eskola, i formasaun dos profesores, i sosa livrus, i buat barak tebetebes, ne'ebé hanesan tebetebes ho programa Ministériu Edukasaun nian, ka programa nonu governu konstitusionál. Tanba projetu ne'e atraza tiha ona, hela de'it fulan 20 resin, entaun ami tenke halo servisu maka'as uitoan husi parte Ministériu Edukasaun, i ita mós apresia tebetebes tanba husi Banku Mundiál mós fó oportunidade ba Ministériu Edukasaun atu bele preenxe tempu ne'e, hodi bele uza orsamentu ne'ebé maka empréstimu ne'e ho loloos ba buat sira ne'ebé mak sai nesesidade Ministériu Edukasaun nian. Sé mak empresta husi edukasaun ka ou Banku Mundiál mak empresta? Governu Timor-Leste ita halo empréstimu Banku Mundiál, maibé ida-ne'e empréstimu soft loan ka suave, ne'ebé maka uza atu hodi halo konstrusaun eskola sira, ho sasán sira ohin ne'ebé mak ha'u temi tiha ona. Maibé ami sei prosesu halo diskusaun nafatin, hodi atu bele garante katak Ministériu Edukasaun bele uza duni rekursu ne'e ba ne'e. Tuir ministra, projetu ne'e atraza ona, tanba hela de'it fulan 20 resin, nune'e sira tenke halo servisu maka'as, liuliu husi parte Ministériu Edukasaun nian. No ministra apresia tebes ba Banku Mundiál, fó oportunidade ba Ministériu Edukasaun bele preenxe tempu ida-ne'e, uza orsamentu empréstimu ne'ebé ho loloos no sai nesesidade ministériu nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.